Alhamdulillah, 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 alhamdulillah ala kulli halin. Na'udhu billah min hali ahli an-nar. Na'udhu billah min al-fitan wa min mudillat al-fitan. Wa sallallahu ala nabi Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Ka Ala tentu, ka Ala jayi, ka sali kiilaa ma, ka Ala daani kayira sabatindoo la, n dammaalu teema, bankoolu teema, kafoolu teema, mansakundaalu teema, aniŋ mararimoolu meŋ be daa wo daa. Wo koolaa ka bankoo bee kontoŋ. Bii jumaluŋ, karoo tili 4, February 2022. Imam Baka Fofana, Moruba, Kalifa Sobeyaa Kunda Casamance, Sédhiou Tambanandi. Ka alifaalu kontoŋ. Niŋ ate le mu Salifu Sadio, Sadio Salifu Casamance, aniŋ Senegambia la alifaalu, Président Macky Sall, aniŋ Président Adama Barrow, aniŋ bankoo sabatilaalu, aniŋ Sadio Salifu, aniŋ kafoo aniŋ a la jamaa leader ɲiŋ. Kuwo meŋ be keriŋ bankoo kaŋ, aniŋ ɲiŋ bankoolu teema. Tombi, dimaasi tambilaa be dimaasi meŋ kaŋ, diyaamoo doo sotota. Wo leŋ Gambia soojaroolu meŋ be jee, ɲiŋ sanji luuloo ECOWAS. Wo leŋ CEDEAO soojaroolu meŋ ke jee, aniŋ Senegal soojaroolu be ɲaamiriŋ. Kibaaroolu be siyaariŋ de, niŋ teŋ ne mu. Kibaarilaa doo ye a fo a la audio to, komeŋ Bakary ka a bo ɲoo to, wo ye meŋ bo ɲoo to, aniŋ nataaloolu meŋ be jeeriŋ. I ko, motobaatiyolu ye yiribaa bondi Casamance, i bi naa kaŋ Gambia. Biriŋ wo keta, konda telefonoo sotota soojaroolu ye, Senegal soojaroo meŋ be Gambia, ko motobaa ka bo naŋ Casamance. Senegal soojaroolu bee dunta motobaa ma, meŋ niŋ yiribaalu ka naa ka bo Gambia la karoo la. I naata motobaatiyolu telefon koteke ko, ahaa, i ko ali bee duŋ ne de soojaroolu, puru ka ali la motoo muta. Ali bee tara siloo kaŋ. Motobaatiyolu naata naa muru, ka i koo dii Gambia la, ka muru Casamance kaŋ. Soojaroolu naata a moyi mennu be Senegal, Senegal soojaroo mennu be Gambia ko, ali be looriŋ motoo meŋ ɲaato puru naa naa de, ali si a muta, a be muru kaŋ ne. Soojaroolu naata naa motobaa bayindi. I ye motobaa bayindi fo naa dunta booda la, tombi, i maŋ booda bo ɲoo to. Fo taata bula rebeloolu daa, Casamance weroolu, Salif Sadio la moolu. Fayiroo keta, i ye doolu faa Senegal soojaroolu to, i ye doolu muta, i maŋ i fayi, motoroŋo be i bulu. Wo le ye diyaamoo wulindi. I ko Salif Sadio la moolu naata kidi naŋ koteke, fo futata Gambia silabaa kaŋ, transport silabaa ɲiŋ, Gambia ka bo Banjul ka taa Basse silabaa kaŋ, Foɲi kono. Wo diyaamoo naata tara siyaariŋ baa. Wo diyolu fintita ka bo Salifu Sadio la diyaamoolu to. Ali sabari. N be daaniroo meŋ ke la jaŋ, hakkilibaalu be jaŋ dookuwo la. N be meŋ fo la Président Macky Sall la, aniŋ Adama Barrow, aniŋ ko bankoo moolu. Salifu la diyaamoo kono, leader ɲiŋ, a la kuu fula be jee, wo mu hakkilituu baa le, ali wo muta a fee. A ka a fo baake, ŋa hakkiloo le yuusi jaŋ, aniŋ balafaa. Niŋ n maŋ taa hakkiloo la, n be kuu ke la. Niŋ n maŋ balafaa, n be kuu ke la. Woto saayiŋ ɲiŋ kuŋ ali balafaa duŋ jaŋ aniŋ hakkiloo. Ali a muta Salifu fee, a ka hakkilimaayaa meŋ fo teŋ. Salifu Sadio, ali a muta a fee, a A ka bala faameŋ. Kuwo ɲiŋ de, Salifou Sadio, accidentally le, accident naata. Salifou. Kiilaa ko, malaayikoolu ka tara moolu kaŋ de ka a niŋ moolu hakkiloo, puru kana a bula tooroo kono. Ala ye hakkiloo dii moo la wo le kamma. A niŋ a ye malaayikoolu tankandi moolu bala, tankarilaa malaayikoolu. Wo meŋ si ne kaafiri, wo ka tara moo bee bala. Salifou. Bari kiilaa ko niŋ accident bayibaloo bi naa, laɲini bayibaloo, hakkiloo ka taa, malaayikoolu ka taa, janniŋ wolu fuloo ka naa la laɲinoo ka ke. Accidentally wo le keta. Bari niŋ hakkiloo naata a ka dadaa le. Wo a Salifou la a fo ko, n ka taa hakkiloo la niŋ balafaa. Woto ali a muta Salifou fee baŋ, ka ɲiŋ kuwo tambindi hakkiloo la aniŋ balafaa. Kiliŋ. Muŋ ne Senegal soojoolu sii Gambia? Gambia president niŋ Gambia moolu. Karte foo le keta Gambia 2016 labaŋ dulaa, 17 foloo dulaa. I ye Yaya Jammeh boyindi karte foo. A ko a sonta juma loŋ, juma koto a ka a balandi. Wo balaŋo kaŋ, a ko karte foo a ye a fayi banda, a ye a janjaŋ, a maŋ ke. Coalition meŋ ye Adama Barrow tambindi, wolu kaɲeeta, wolu ko aniŋ Yaya Jammeh balanta, a ka a taa dii le la, coalition balanta, i ko te Yaya Jammeh tu la jee. Ali ŋa jaŋ lamoyi hakkiloo la de. Biriŋ wo keta, Gambia niŋ Senegal la sutiyaa ɲooroo, aniŋ i la tara ɲoo buloo, President Macky Sall, a ye soojaroolu kii naŋ Gambia, puru ali dammaalu kana duŋ ɲoo la, Yaya Jammeh niŋ coalition. Wo soojaroo taata Adama Barrow kaŋ Dakaŋ, coalition. Janniŋ ECOMOG bi naa, ECOWAS, CEDEAO kafoo, wo luŋ wo luŋ, wo le Macky Sall le fanaŋ mu ECOWAS la president. Afrika leŋ kafoo baa CEDEAO. Bari janniŋ wolu bi naa, Senegal la soojaroolu le foloo naata ka Adama Barrow kanta puru i kana a faa, wo banto bankoo dammaalu kana duŋ ɲoo la. Ye a loŋ hakkilimaa niŋ balafaa le keta Macky Sall. Wo koolaa CEDEAO, ECOWAS, i naata naa soojaroo, i diyaamuta Yaya Jammeh kari fula mooyaa kono, a maŋ soŋ, i ko naa be kele la. I naata keloo la kamma ECOWAS, bari Yaya Jammeh naata naa balaŋ keloo la, puru a kuŋo ye aniŋ Gambia fanaŋ keloo ka banku tiɲaa le ke, last minute a fanaŋ balafaata Gambia ye. Andi den na hani i be a noo la, niŋ a balafaa maŋ faa Gambia, a maŋ hakkiloo tambi Gambia kaŋ Yaya Jammeh. Den wo la a be keloo le ke hani i be a noo la de. Den moo jamaa le be toora la de. Bari a fanaŋ hakkilimaa ke jee Yaya Jammeh, a ye balafaa ke Gambia ye, a ye bankoo sayi. A ye a tu ECOWAS bulu. Woto Gambia, Macky Sall, a ye n bondi Yaya Jammeh bulu. Kodi? A ye n dammaalu bondi ɲoo la. Kodi? Ye a loŋ a te n bondi la Yaya Jammeh niŋ a la jonkula soolu bulu, moo faalaa la. A ye n dii Sadio Salifou la, rebeloo, niŋ wo ye kele. Ye a loŋ a te wo ke la de. Hakkilimaa to. Wo a na, hakkilimaa to Macky Sall fanaŋ, a te n bondi la Yaya Jammeh bulu de. Wo ye n detendi baake le. Wo duŋ taa mu meŋ ti, kiliŋ kiliŋ moo mutoo le mu, aniŋ a la jonkula soolu. Saa a te n bo la wo bulu ko a ye n dii rebeloolu la ko, a ye n niŋ wolu fayi ɲoo kaŋ. Accidentally, accident le keta. Bari hakkilimaa to, hani niŋ bankoo moolu maŋ Macky niŋ Senegal muta kuu la, bari i naata ntolu le maakoyi sanji 5. Wo koolaa, ECOWAS soojaroo meŋ fanaŋ be Gambia, ɲiŋ sanji luuloo kono, i niŋ Gambia maŋ problème soto, i niŋ Gambia soojaroo maŋ problème soto, Senegal maŋ problème soto, i niŋ Casamance maŋ problème soto. Kodi? Saa niŋ ɲiŋ kuu doo naata naa soto, accident le naata. Accident la ɲinoo le mu. Woto ŋa wo fanaŋ jiibee hakkiloo baake. Ate ɲiŋ Adama Barrow fanaŋ Gambia president, a lafita kayiroo la, hiinanteyaa soto. A maŋ lafi fitinoo la. A lafita mansayaa la baake, bari a maŋ lafi fitinoo la, Adama Barrow. N dammaalu teema, sako niŋ Senegal teema, sako niŋ Casamance teema, Gambia niŋ wo teema. Tombi moolu si ɲoo daŋ hakkili waroo niŋ londi waroo la. Bari kayiroo to, Adama fanaŋ mu kayira moo le ti, a mu peace moo le ti, a ye balafaa soto, a maŋ lafi Gambia, a lafita mansayaa la baake de, bari a maŋ lafi fitinoo la. Woto n si wo to fanaŋ hakkilimaa. Saayiŋ ɲiŋ soojaroo meŋ taata, Kiilaa ye meŋ fo, a ko, كالراعي يرعى حول الحمى يوشك أن يرتع فيه. Kiilaa ko niŋ a ye i daa laa kantarilaa, i la feŋolu si bula noo tiɲaari feŋolu kono le, i maŋ bo a kalama de, walla i maŋ a wuli a kaŋ. Niŋ a ye i daa laa kantarilaa. Baa ɲiŋ doolu meŋ ye motobaa bayindi, i maŋ naa niŋ wolu bo ɲoo to boodaa. Soojaroolu meŋ niŋ i ye motobaa bayindi, fo taata i je rebeloolu kono, fo fayiri ye tara, fo faari ye tara jee, fo mutari ye tara jee, i maŋ naa noo loŋ, saalu saaji. I maŋ wuli a kamma, accident le ye i muta. Kiilaa ye wo fanaŋ fo de. Niŋ a ye i daa laa kantarilaa, a si bula noo tiɲaari feŋolu kono le. A wuli a kamma, a maŋ wuli a kamma, walla a te a faŋ contrôle noo. Wo naa ko ka ali janfa niŋ a ye i daa laa. Mandinkoolu ko, kankuraŋo naata boroo le kamma, bari kuu kaaɲandiŋolu filoo ye dii. I ye a je biriŋ i ye motoo bayindi meŋ muruta Casamance. I ye a je keebaa ye keebaa bayindi, i ɲoŋ keebaa borita i la. I fanaŋ ye i daŋ. Kuu kaaɲandiŋo filoo. Niŋ a daŋ ko biriŋ i borita, i ko yoo, baa i borita. Niŋ i danta, i te bula la jata koloo daa. To, Sadio Salifu, Salifu Sadio, leader, accident le keta. I la kuwolu ye ɲaabo, kuu jamaa i la diyaamoo kono, Salifu. Ka misaaloo kosi i ye. Kiilaa ɲiŋ ma, kaafiri mansa doo le naata a kaŋ, leader, kaafiroolu le ɲaatonkoo, a niŋ a la moolu naata tuuboo. I niŋ Kiilaa la compromise, a niŋ Kiilaa la kacaa kono. A ko kewo ye ko ite, mankutu fula be i bala, a diyaata Ala niŋ Kiilaa ye. الحلم والأناة. A ko a ye ko i hakkiloo warata baake, i ke la time taa. Wo ye i la kuwo diyandi Ala ye. Nduŋ a kaafirimaa le mu ti de. A naata naa tuubi. Kiilaa ko ite too faŋo duŋ? A ko Abul Hakam. Kiitilaalu bee faa. A ko wo kuliyaata ko muŋ na i ka a fo kiitilaalu bee faa? A ko niŋ n kiitita, ŋa kiitiyo kontoŋ moo fula teema, i bee ka soŋ tooɲaa le, i bee ka duɲa. Moo buka muta kuu la. I ko nte hakkilimaa baata le, hakkilimaalu bee faa mu nti, i ka a fo n ye Abul Hakam, wo le ye a tinna i ye n too laa hakkilimaalu bee faa la, kiitilaalu bee tilindiŋo faa. Aniŋ Kiilaa ko a ye ko Ala le mu kiitilaa ti de, meŋ tilinta kiitilaalu bee ti, i ye a loŋ faa te Ala la. Wo to saayiŋ n be i la ɲiŋ too faliŋ na le, i dinkebaa too, n be i too laa la wo la Abu Surayh. Sadio Salifu, Salifu Sadio. Kiilaa ko a ye ko kuu fula be i to, wo ye Ala dii, Ala lafita wo kuu fula. I maŋ a je, hani wo be kaafiroo bala, wo be misiŋ, wo te diina, wo be moo wo moo bala, wo ka diyaa Ala ye ne. Wo le i ka taa hakkiloo la, aniŋ i buka koronto. Wo be Sadio bala le de. Sadio sabari. Nenkinanka Borama, Sindoŋ niŋ Baro de, Jata, i sabari. Salifu Sadio, ke daani sabari. Jatoo le mu ti. Nenkinankoo le mu ti. Moolu si ɲiŋ loŋ ko Wulabaa Jata, wo le taa mu wuloo ti de. Jatoo le taa mu wuloo ti de. Nenkinankoo le taa mu faroo ti. Wo to, i sabari. I ka wo fo la kumoo kono baake hakkiloo. I maŋ a je ko niŋ Gine Bisawo ye a ke, i la hakkiloo ye n kaa baa de. Sadio Salifu. A ko, i ko niŋ Gine Bisawo ye a ke bari, i ye keloo ke jee, fo a lonta ko mu kewo ti. Bari i maŋ a je, i maŋ nooroo ke fo a daŋo, i maŋ keloo ke fo semboo daŋo. I ye keloo ke, i ye keloo bireke hakkiloo kontoo la. I muruta kooma. I ye i buloo bo keloo to, hakkiloo kontoo. I la hakkiloo ɲaaboo de. Aniŋ i la a fo, n ka bala faa dindiŋo le kalamuta, dindiŋo niŋ doobaalu. Aniŋ jumaa ɲolu lelu ka faa, Afrika diŋolu lelu ka faa keloo to. Wo ka a saabu hakkiloo ka i muta, bala faa ka i muta. Sabari. Accident le keta, sabari. Accident. A te fulanjaŋ na. Gambia. Aniŋ ko wolu te soŋ na i niŋ i ye duŋ ɲoo la. Wolu maŋ haŋ Yaya Jammeh niŋ Jonkula Sooɲaa Sako rebeloo, a niŋ a la leader. Wolu te i maa la. Accident le keta, sabari. Senegal duŋ, bituŋ Senegal niŋ Casamance kuta fuloolu le ɲoo kindulaa loŋ, baawo wo meeta le. Donc Casamance niŋ Gambia meeta, biriŋ Senghor tiloo la, fo Abdou Diouf tiloo la, fo Abdoulaye Wade tiloo la, fo Macky tiloo la. Biriŋ Jawara tiloo la, fo Yaya Jammeh tiloo la, rebellion meeta sanji 40. Bari Casamance rebeloo maŋ Gambia maa, Gambia maŋ i maa, i la civilianoolu maŋ duŋ ɲoo la, i bee ke kuruŋ ɲoo to sanji 40, wo be tu la le. I ye sabari. Sadio, i ye sabari. I ka hakkiloo meŋ use, aniŋ i ka balafaa meŋ use, aniŋ i be keebaa, i maŋ a je ko dindiŋolu ka kandi, bari keebaa niŋ keebaa hakkiloo niŋ a balafaa ka, i ka i sumayandi, i ye sabari. I te i maa la, Gambia te i maa la kono. Ndi i te soŋ na i ye ke paccamoo ti. Senegal taa accident le keta. Laɲinoo le keta. Meŋ be bee kunindi la saamaa ɲoŋ kana ke. Ndi i ye meŋ fo, i buka keeyaa fo daa la, kee le mu wo ti de. Ndi i maŋ ke fantiŋ jatoo ti, jatoo le mu wo ti. Wo la baa jatoo i sabari. Niŋ moo telenta jatoo ma, a naa buka a fula jaŋ. Aniŋ i ye mennu faŋolu muta, m be i daŋ ne bula niŋ i maŋ faa. Wo moolu meŋ i be looriŋ i kunto, i sumaa tambaa koyi. I niŋ dendika koyi, kurtu koyi, kaala koyi, naafa koyi, samata koyi. I be siiriŋ bankoo to kuŋ kenseŋ, siŋ kenseŋ. Wolu ka ɲaayiŋ hala hala siifaa ke, wo be deworiŋ i bulu ɲaameŋ. Wolu te i maa koteŋ. Hani i ye wolu bula, wolu sayita Dakar, i ko be ke la Gambia Senegal ambassadeur ti, i te soŋ na naa la Gambia koteŋ. I be a fo la Salif Sadio be jee le. Wolu ka i ɲaa mala i bulu ɲaameŋ, wolu te i maa koteŋ. Hani i ye wolu bula, i be wolu sayindi Dakar, niŋ wolu sayita Dakar, i siimaata ɲaa wo ɲaa, wolu te naa Gambia. I be a fo la Salif be jee. I sabari. Gambia, ali kana Salif niŋ kinanka dinkoo buka cokombi. Salif niŋ kinankoo le ti, ali a bula dinkoo kono, ali a bula a la baa kono. Aniŋ Salif Sadio, i la kuwo, i ɲaafaa kuu jamaa to, i la hakkili waraa, aniŋ i la balafaa. Aniŋ wo koolaa i kuŋo faata, i ye i la businessoo dammaa le loŋ. Diyaamu ɲaa ka kunfaa yitandi i bala, aniŋ i ye Casamance, wo le mu i la businessoo. I maŋ haaju soto doo doo, i te doo tooɲee la. I te silaŋ na moo la, bari i te moo tooɲee la. I kuŋo faata le. I ye mayinoo business, i ye i la businessoo loŋ ne. Ndu i hakkiloo warata, i la balafaa siyaata. I sabari. Accident ne keta ɲiŋ to, laɲini bayibaloo le mu, a ka hakkilimaa tereŋ, a ka a moone laɲini bayibaloo. Bari moo bee ɲaa yeleta le, i sabari. Gambia, ali sabari. Aniŋ Senegal la diyaa niŋ baadiyaa te tentendiŋ, hani moolu maŋ ɲoo muta ko la, i ye a muta accident le, laɲini bayibaloo le keta. Sadio fanaŋ be sabaroo meŋ na, ɲiŋ kinanka boora ma baroo di, a ye sabari, Jatabaa ye sabari doroŋ. A niŋ a la dimbaalu ye tenkuŋ. I dalita meŋ na, i la businessoo i ye wo loŋ, i kuŋo faata i ye i la businessoo loŋ. I daa te wandi problème to, nduŋ moo buka jutu la i la haajoo to, i buka silaŋ moo la, i sabari. I maŋ ke a le faŋ, kewo le mu wo ti de. Salifu ko, Salifu baa niŋ a faa bee mu kewo le ti, a niŋ a diŋo, hani dimmusu foloo be a bulu, a be a too la a la keloo la. A be a dinkɛ foloo to la keloo la, a faŋo mu keloo le ti. A baa niŋ a faa mu keloo le ti. I ye keloo noo, i sabari. Seydina Ali mu kiilaa la kelelaa baa ti. Biriŋ a wuluuta, a la musoo wuluuta, kiilaa dimmusoŋ be a bulu, naa Fatimata dinkewo. A ko a ye ko suutoo musoo wuluuta dinkee. Kiilaa ko a ye ite lafita too jumaa la? A ko a ye ko nte lafita keloo la baake. M be a too la Al Harb. Seydina Ali, Général Ali. A ko ate lafita keloo la, a be a diŋo too la keloo. Kiilaa ko Al Hasan. Moo betoo. Jaaroo fanaŋ wuluuta kura, a ko a ye ko too jumaa? A ko a Nasirintoo keloo. Kiilaa ko Al Hussein. Seydina Ali fanaŋ mu keloo le ti. Salif Sadio mu keloo le ti, i sabari. Bari lamoyilaa be siyaa la, bee ite faŋo niŋ i la dimbaalu aniŋ jamaa, Imam Ba ka soo fanaŋ bankoo la moolu baa. Ka i sabarindi, i sabari. I te i maa koteŋ. Gambia. Wolu maŋ haaɲi Yaya Jammeh niŋ a la joŋ sako ite niŋ i la moolu, i te i maa la. I te i maa la. Accident le keta. Mennu be i bulu faŋ, niŋ kuu maŋ ke, ŋa i daani i bulu. Baalu be diyaamoo niŋ teema dedaa la. Wala hani i ko bo le kera Gambia ambassadeur, i te soŋ. Wolu te kuntina Gambia sako i si wuta Casamance. Doo te i maa la koteŋ. I sabari. I sabari. I boloo, i sabari. I te i maa la. Gambia te i maa la. Gambia niŋ Casamance teemoo be beteyaariŋ, aniŋ Senegal teemoo beteyaariŋ. Population moolu hani ali maŋ Senegal jalayi, i naata atolu le maakoyi sanji 5. Ɲiŋ mu accident le ti, bari wo kono ɲiŋ siifaalu maŋ finti jee. Aniŋ Gambia soojaroolu niŋ Senegal soojaroolu teema baŋ, walla niŋ ECOWAS soojaroolu teema baŋ, ɲiŋ siifaa maŋ laŋ kenema kenema to jee. Woto niŋ ɲiŋ kela duŋ, bee ye a samba hakkiloo to, Salifu ka meŋ yitandi hakkiloo niŋ ka i la tayi muta ka bala faa, bee ye a samba wo la, bee si ɲoo hakkiloo, ɲoo kana soto. Ala maŋ a daŋ na ɲina ɲoo kana soto. كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله. قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم. وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا. Ala la bala faa kaŋ, Ala hinanteyaa kaŋ. Ala maŋ ɲiŋ koo dimbaa dibi naa, a kana ke fitina ti. Jatabaa ye sabari ɲiŋ koo kono. Niŋ kinankabaa ye duŋ jiyo kono. Moo te i maa kono, i niŋ i la dimbaayaalu. Gambia teema la, mansakundaa teema la. Senegal fanaŋ bee niŋ i teema. Ali dalita ɲoo la sanji 40, atolu le ɲoo kindi, kotoo fula le ɲoo kindilaa loŋ. Bari tuma doo tenkuŋo be keriŋ Senegal niŋ Casamance teema, Salifu la moo teema. Aniŋ Gambia to, tenkuŋo be tu la tenkuŋ dina te maa la. Wo tuma ali maa tenkuŋo tu, kayiroo ti sabatiriŋ. Foorilaalu fanaŋ, moo be kuma la doroŋ, fitinoo i buka a suku suku, bari i buka a dandulaa loŋ. Salifu ko a ka bala faa soto moolu ye ne, a ka kuwolu samba hakkilimaa la. Woto hani population moolu fanaŋ diyaamulaa bee, a ye taa hakkiloo la, ŋa sabaroo ke, ŋa duwaa ke, ɲiŋ koo dimbaa ye suuɲaa, a kana mala kotenke. Salifu ndu Ala ye teema koteŋ de. Jatoo buka maa, i ye a loŋ, ŋa i la diyaamu doo je i be jele la fo ke la tabuloo ko, i ko Gambia, i ye dandilaa baake, i ye a loŋ. Araaboolu ko kuu fula jatoo bala. Siinoo niŋ jeloo, niŋ wo ye moo niŋ a bala, a be kaŋo kati la. Jatoo be a ɲaabidi, ɲiŋ jatoo be siinoo le, m batu ŋa tamba, ŋa a kuta. A lafita i moo niŋ, wo naa a ɲaabidi, i ye a miira a be siinoo le. Jatoo be jeloo la, nte niŋ jatoo dalita, i ko jatoo saŋata baŋ, nte wo naa dalita, a ka jele nte fee le. A be moo niŋ kaŋ, i be kati la a la, a be kaŋo kati la. Jatoo la ɲaabitoo niŋ a la siinoo, Araaboolu ko kila, i ko kana i moo niŋ. Adama, i si ke siisee dunduŋo ti. Araaboolu ye misaaloo safee. Siisee dunduŋo niŋ suluwo niŋ jatoo. Suluwo konkotoo taamata suutoo, a konkota, a konkota. Fo fanoo keta a maŋ domori soto, a niŋ konko. Wo subaa waati a naata dunduŋo kookolee kamma, dunduŋo kumata santo. A defita, a defita, a naata, a loota, a ye dunduŋo tara santo, suluwo buka sele santo. A loota a ko a ye, i ye wa danta subaa, jii naŋ ŋa sali. Dunduŋo keseta le de. Suluwo ko siisee dunduŋo jii naŋ i ye subaa sali. Siisee dunduŋo ko a ye ko, bari i ye a loŋ wadannaa niŋ imaamoo maŋ kiliŋ. Nte mu wadannaa ti, imaamoo ka naa le, kadi jaale, niŋ imaamoo naata n si sali. I bo imaamoo baatuŋo la fo jata ka naa, jata naata. Biriŋ jatoo ka naa, suluwo ye jatoo je, suluwo ye a koo dii. Siisee dunduŋo ko a ye, bari i fanaŋ salilondoo siita, i bi taa, a ko niŋ i ye a loŋ meŋ ka naa, imaamoo ɲaa te nte salindi la. A ko a ye muŋ ne, a ko a ye n niŋ ate mazabu kiliŋ. Adama ye ke siisee dunduŋo ti, i ye kese. Niŋ Senegal mu suluwo ti, Saajo Salifu mu jatoo le ti. Siisee dunduŋo fula kanata, jatoo kanata, suluwo kanata. Siisee dunduŋo ko suluwo ye, m batu imaamoo ka naa, imaamoo naata ke jatoo. Suluwo ye jatoo naatoo je, suluwo taata. Siisoo kanata, suluwo kanata. Woto Adama ye siyo keseyaa soto, i si kana, Senegal ye kana, ŋa jatoo tu tenkundiŋ. Baroo dii sabari. Niŋ kinaŋ ka boora masimboo niŋ baroo dii sabari. Niŋ i ko bari Ba Kaw, i ka Salifoo jayi baake fo ndi beleŋ fatiyaa ba, i buka hayira bira, aniŋ a la kuwo le n ka baa. Adamadiŋo be maabori a niŋo la koto, niŋ a diyaamuta i ka a suutee le. Keeyaa be a bala, hakkiloo be a bala. A kee fatiyaata, a hakkilimaata. I ye a je kee joo te hakkilintaŋ, walla kuwo kolaata kee fatiŋ hakkilimaa ti de. Hani niŋ kaari joo le baa hakkili te a la. Kee lalaa hakkilintaŋ la kuwo kolaata de. Kee lalaa hakkilimaa la kuwo maŋ diyaata. I maŋ a kiilaa ye saraŋ keloo bee ke hakkilimaa la. Woto, Salifu ɲiŋ be right fight le la. A kummaayaata. A kuŋo faata, a la business la, a buka wandi moo ma. A buka a la layinoo cross. Woto moo kana a la layinoo cross, ali a tu jee. I sabari, jata, ala baraka. Ali maŋ tula, Ala ye n kana, bankoo bee, ala baraka.